Birliktä o süjet peliindä duyguları şair gösterer, duyguları ona sarılêr. Kalan nelär lääzım, lääzım bilsin hem becersin yazıcı, yazarkan, konuykan yazmadır yaratma artist. Bilärkän, ani dünnedä var bölä büük bir literatura, dünnä literaturası. Da saalıcı yapmaa lääzım onu kaliteli hem dä üüsek uurda. Bu bir, ani en büük personaj, o Konstantin Konstantinoviçin, Konstantin İvanoviçin duygu sızıntısı, angısı ona Allah vermiş, taa yaradıcılıktan, taa anası-bobası onu yarattıykan. Kalanı o attı, koydu kendi işini, zaametini. Ama bilä duymaa tabiatı, bilä duymaa siirindä var, Prişvindä, insanda, ani gösterirlär kendi resimnerindä, kendicesinä boyalarını. İkinci, bän şaştım, ani bölä küçük, bölä bir geniş canlı, bölä bir incä tabiatı duyan bir can, tek elindä kırda çili urêr. Gezdirer hepsi hayvana. Bän deerim, nicä bölä varınca olsun, bän yapamayaceydım bunu. Bän yapamayaceydım. Bän yazamayaceydım bunu, bän bölä işlär yaptım. Sora şindi filan, konardım erimä dä deerdim, bän hep bu kuş geçsin istesin. Allah yaratmış bu nesneyi, ama hep kadar bu gösterer bir iş. Ani bu dünnä nasılsa yapılı diil, hem dä kaliteli yapılan biri-birimizi imää. Diil nicä insan insana, a tabiatta canlı, bän canlı açan deerim, nemeţçä душа, a diri-diri esin. Da bän sanêrım, ani burada несовершенство природы. Kalitelik yok burada. Açan biz bölä savaşêrız. Biz bölä, onun için dä biz cenkleri bitirdik insanı. Erli Allahtan, tabiattan, ani tabiatta bal kisi küçüünü, yabanı isin kuzuyu, ölä, ölä, ölä. Biz bölä, onun için dä erleşämeer insan, gitgidä taa pek üfkelenir, azalanêr bu topları öldürmää biri-birini. Birdän diil birkaç kişi, birdän milyon, birdän dört-beş kasabada kabarêrlar, biz var nicä bölä yapalım. Bakınca bu işä hem bakınca bu avcılıı, te burada biz gördük, bu противоречие var, onda da belli, ani var bu противоречие kendindä, ani o da. Ama nicä demäk ki, bu yaşamak, это, bu ömür, bu ecel, ne oldu, nicä yaşamak kurulu, ölä dä var. Biz hepsimiz bunu yapêrız, ama var ölä momentlär, biz açan olêrız halis temiz, halis nicä lääzım olalım insan. Должен, şöylä lääzım tutmaa, sat görmää tabiatı, da bakmaa, nasıl gözäl. Но evdä dä hepsi охота. Это пищевая цепочка. Bän bunu istedim sölemää. Bän sölämeerim, şans orada, nasıl onda var yaraştırmalar. Nicä duyêr kendi, nicä duyêr kendi, nasıl onda var üürenmişlik, onda bilgilär var hayvannar için, kuşlar için. Nicä biler bizim stepin, biler otların adlarını, biler onnarın maanasını, biler kuşları, hayvannar, nicä onnarı kullanêrlar, nicä onnarın yardımından diri kalêrlar, duşmannardan kurtulêrlar. Hepsini onnar bizä verdiler. Da bu eni bir bilgileri, angılarını bizä, biz kimsä, bän söleyecäm, ani küçükkän bizi neçä analar, bobalar üüredärlär herbir çiçeen adını, herbir otun adını. Şindi sän sor bizim uşaklara şkolada, elin bilärsä, ne rusça bilerlär, bacaklar altından açıp biler, ne dä gagauzça biler. Biz dä bilmeeriz. Analar rusça bilmeerlär, nicä onnara deerlär, gagauzça da genä bilmeerlär. Te görüyor, te siz sor, te burada kaç ot var, elin bilärsä, te al olsun. 10. klastan yazsa, deer mi, alsın birinci. Al 10. klastan sor, bilärsä, ne rusça bilmeerlär. Biz tabiattan bizim nesettä yabancı cıvatlar tabiatta. Ha, bir şeylär bilär, biz bilär, Allah kurban etsin, susayı elimizä, tatlısı gitsin, acısı gitsin, tatlısı gitsin. Balrandan yapardık gülücä. Biz herbir işi bilär, herbir otu ne için yapardık sakız, kömürän, ne biz yapmadık, biz herbir otu bilärdik. Te bu hepsicii, te bu duygular te açılêrlar, sän okuyêrsın Konstantin Alaycının anlatmalarını, burada hepsi baalı tabiatlan, hepsi baalı kendi duygularınnan, hepsi bir erdä. Ama bän hep pek isteerim sizä açıklamaa birisindä, bän isteerim onu, Bölünmüş düş. Neredä bän isteerim sölemää, ani burada gösterili bir gagauzların istoriyası, hatalı istoriyası, hatalı tarihı bir uşaan duygularınnan, bir uşaan bakışınnan, bir uşaan tanımaklarınnan, nicä ölä, ani o geldi bu dünneyä, hepsi lääzım, hepsi olsun islää. Bir dä nasıl sana, açan taman-taman onun cancaazında peydalanêr sevda duygusu, sevda duygusu karşı insan çocaa, sevda duygusu. Taman o zaman, açan lääzım çiçek atsın, açan bu duygu lääzım onu kanatlasın, göklerdä gezsin. Taman bu düştä, düş güdärkän, bundan yaşarkan, onun düşünü kesilerlär da onnarı gecä yarısı alêrlar da kaldırêrlar, getirerlär Sibirä. Da bakın şindi bu sevgi, da bu uşak genä Sibirdä dä savaşêr, çalışêr, neseder. Da bu büük sevgi baalı tutêr onu. Bu çocuklar her zaman bu sevgi, hem dä bir sevgidä bän gördüm bölä gözäl, açık, derindän, ani canını göstersin bu uşaan düşünmeklerinnän, bu uşaan duygularınnan göstersin sevgi halis, halis darsımak kendi tarafına, kendi evinä, kendi soyuna, kendi dilinä. Burada yok yalan. Bu uşakta te bu te gagauz. Te bu uşakta var hepsi. Bu verilmeyecek, dilini dä vermeyecek, bir şey vermeyecek. Bilä. Buna deerlär gagauz. Açan o baalı bu tabiatlan, neredä o büümüş. Açan o baalı bu dillän, bu adetlärlän, bu sevgiylän. Te bu kaavi adam. Bu ruhtan kaavi adam. Bunnarı zor ensemää. Bunnarı zor ufalamaa. Onun için dä onnar Sibirdä dä kaldılar saa, döndülär geeri. Burada da başardılar büük işlär. Nu, bän ne isteerim, var çok nelär sölemää. Nu, bu bizä bir lääzım annatmaa, lääzım tutunup da nesetmää. Yani, daa bir kerä isteerim, ani çok gözäl, ani bölä bir yazıcı peydalandı bizim aramızda. Bän sanêrım, ani bunnar çevirärsäk rus dilinä, hiç utanmayacez. Hiç utanmayacez. Hiç utanmayacez. Bän söleerim, ani yapmaa, onnarı göstermää. Hem burada da to etnografiya materialı çok var. Daa bir saat uyudum, ama biraz şunu bän söyleyecäm. Burada Konstantin Petroviç annattı, o annattı, nicä o. Ama kimär annatmada, bak, bölä işlär, ani yazıcı, pisatel dä onnarı veren yapêr. Nasıl o yaptı orada, neler orada girdirmiş. Burada sän bilersin. Ama bunu başka türlü, bän bunu... Da, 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 da. Ama gittikçä alêrsın da, gider bir tarafa, açan çıkêrsın, duygulanma, okumaa, duygulanma. Bän burada ne istedim sölemää? Çok sölendi suyun paalıı için, dilin paalıı için, gözäl, bän dä dedim, dil lääzım gözäl sölemää, dilimiz gözäl, onu lääzım göstermää. Açan sän gösterersin, o zaman hepsi annêêr, ani halis gözäl. Ama dil, hep sän tatlısın, sän paalıysın bana. Это только фразы, это пафос. Lääzım göstermää, ani gözäl. Ya, bän ne isteerim burada sölemää. Ani te bu hepsi dünnedä söledi, ani su en paalı bu dünnedä. Bibliyada da yazılı, gelecek vakıt, altın lääzım olmayacek. Su yalamayacek da yaklaşan, açan bakacek, orada altın, ama su yok. Te bu temayı kaldırêr bizdä Konstantin Konstantinoviç. Sansın tölä, İvanoviç, sansın tölä bir moment, te küçüklüümdä, te bän kazardım, te bana etişmärdi su, te biz dä gitmärdik. A görseniz, orada ne monologlar var, ne çıkışlar var yaşamak için, moral için, yoksa çıkışlar var. Ne soy düzgütmeklär oradan çıkêr, казалось бы, yani ne soy durumcu bu? Bir gün, bir-iki saat kazmak, a nelär çıkêr yaşamanın nesä. Kodeksi yaşamanın çıkêr. Moral kodeksi çıkêr burada bir parça sayfaların arasında. Hem dä çekettirer, nicä o, çekettirer, kim annadêr su için, annadêr sızıntılar için. Da sora o birdän o zaman te bu su belli olêr o sızıntının işi, o zaman te bu uşak yanêr. Açan burada genä moral kodeksini çıkarêr, düzer. Saa olun. Sän dä saa ol. Saa ol. Peki, beni söyleyecek mi, ama bize var daha,